Tini 6 tarik February 2020 ni o salo chwng haino hai Khumulwng division ni wngwi chwng haino hai media rokni thani kok sanani baidhota ma wngkha. Tamoni hwnkhe thanai je 3 tarikh o chini o jaga chwng protest rally khlaimani, oboni birudde chini ADC o tongnairok, chini JMP ni je leaders rok chini upor twi kaisa media twi chwngno sangathik babe akromon khaikha, aboni kok phirokmungno chwng rwnani baidhota ma wngkha. Tamoni hwnmale chwng saka adino je chini borom gwnang MDC borok thangwi je Guwahati o 20 tarik ni je meeting o borok samani, obono chwng poriskar babe sai rwkha. Jehetu a jaga bo ano mention khlai sakha je thik no ang a jaga thangya. Kintu ani party ni borok rok a jaga thangwi sompurno no toitho chwngno rwphaikha, a jagani kok tamo bui sap sap tamo sakha chwngno jotesto abono rwkha. Kintu o jaga phaiwi chwngno bini kok bai chwngno onek khe akromon khaikha, emon babe khe chwngno bobisot nije bektigoto tonglainani amtwi poino bo chwngno amhai khe ano nijino sakha, ani bumung tai chini secretary ni bumungno sawi borok akromon khaikha. Tangwi hinkhe chini MD sir borom gwnang, bono no chwng ma sasinai, jehetu oro chwng chini Tiprasa simi si, chwng oro kebno kebno dos khlaiwi thanani obo kunu dino chini thani bwkha phaiya. Jehetu nwng bo aswk kaham khe nwng explain khlaiwi chwngno sai riya. Jehetu a jaga tai kok tongo, o jaga IPFT rok je chwng kok samani, abono sompurno mitha hwnwi mano, sompurno kubui ya, o kokno chwng sana se thangliya. Kintu bar bar jagano kok phirmung rwjagwi tongkha chini MDC borom gwnang. Nini thani chwng sai mankha je nwng chwngno bar bar je ekta akromon chini je kokno kubui ya je mitha hwnwi nwng prokash khlai media o je samani, omo to ang nijebo sana nangliya. O jaga kubun rajniti ni borom gwnang chini ex MLA chini Da Animesh bo nijino nini thani to kok phiromung rwkha. Omo simi ya, a jaga thanai je joto NGO, joto je chini sikito je bororok, borok thangwi to omo poriskar babe sakha. Je tai kaisa kok o jaga ang sana muchungo je norok samani, norok je 50 ta seat o chwng je sanlaimani, o jaga norok sohomot wngya, amo chwng thik no sai mano. Jehetu a jaga norok 32 ta sano, o 32 ta tangwi le norok amo khe 32 ta sana nangkha ba. Jehetu o jaga chwng jotono, jehetu chini kuno agogwi twlangnani hwnkha khe, chwng o jaga jeswk chini sanna nangmani, option chwng dol ekmot khe sanlainai. O jaga bui jotono ek khe sanlainai hwnwi chwng sudu ekmatro parthokyo norok bai simi chwng nukjago. Aboni bagwino chwng je 50 ta sanma jaga o norok sanya, omo to kubuino, omo kubuino bui proof khlai rwkha. Tai kaisa chwng sai manbo je Article 275 hwnkhe Article 280. Obono bo to chwng agibo chwng sai manjak tongo, chini chwng copy bo chini thani tongo, je norok bar bar ADC no agini simi no rohorna nangmani, kintu tabuk simi le norok tangwi rohorna nangkha ba, agi rohorma jaga no thik no 280 no norok simi sanlaio, kintu o jaga jukto khlaijak ya je 275, Article 275 no norok a jaga khlaiya, jehetu norok khlaiya hwnwi sao. Kintu o jaga kunu jaga phano swijak kwrwi je JMP ba ono ADC authority rok sanmani amo kunu dino phano kwrwi. O jaga poriskar babe chwng sai mankha, oboni bagwi je kok swbai sanmani, obo chini ex MLA borok gwnang chini sir Rajeshwar Debbarma bo saka, je direct fund ni bepar tei sudu 280 simi ya, o jaga o include khaidi, 275 no bo include khaidi hinwi bo to direct no samani. Omo bo to chwng sai mankha je bo sankha. Amo hwnkhe poripurnota chwng manai. Sudu o jaga o state ni yakni ekdom direct kheno chwng manani asa nang hwnkhe chwngno 275 bo rwdi hinwi amo to bo to samani obo chwng poriskar babe chwng sai mano bo saka abo. Kintu omo to norok saya je 75, 275 no aro norok kunu dino phano saya, o jaga norok press meet o khe sao hinwi sao. Tai kaisa kok norok oro kok silchakha, aboni sate sate obono no ang sana muchungo Je thanai 25 bosorni je nongni karjokolap, a jagao nor kwbangmano khaio ba khaimaya ni no chwngno khaidi. Kintu oro sana kok kwlaio kaisa, jehetu agi je khlaijakmani norok bomtwi khe khaikha, norok jehetu chini Tiprasa rokni taibo hamya phasing norok twlangwi tongo, bahai khe chwng sai mankha thanai 2011 ni thik mas ni bumung sai manliya, kintu 23 tarik kaisa budbar hai dino norok bill pass khlaikha o jagao. O jagao 64,000 je wanjwi rokno kaisa punarbason rwnani bagwi norok obo najagwi tongo, naharjak, amo tabukbo khlaijagwi tongo. Hwnkhe oro bahai khe norok khe ADC no taibo phan sanani bagwi khe norok khlai tongkha ba, oro kaisa chini sani sondeho tongo, jeswk norok ADC no sanri rwgo, a jagano chini borokni power komri rwgo, chini manthai komri rwgo. Jehetu o jaga 64,000 wanjwi rokno norok danani bagwi bill pass khaikha, oro bo kaisa norokni obono chwng belai kheno dukho prokash khlaio. Tai kaisa chwng sai manokha je norok ADC o tongtwtwino, rajya sorkar o tongo, norok aro tongtwtwino tamo 100% roster, jehetu o jaga wanjwi rok songkha goristo ya ADC area o. O jaga porjonto se norok khe tamo khaikha, o jaga norok poriskar bhabe no norok o jaga state ni je rule no nawi, service ni rule no nawi norok o jaga 100% roster khlaiwi chini borok rokno ekta bonchito khlaikha. Omo chwng poriskar bhabe sai mano. Omo hai teibo kwbangma chwng sanai khe kwbangma tongo. Je chini je CPM ni amolo, Bamfront ni amolo, chini oro kwbangma teibo dukhu manai tongo. Chwng to amo hai rok tabukbo chini uansukma kwrwi, kintu chini MD sir no chwng koijao, omo hai rok kok ta sadi, ang je samung, party ni samung khai tini ani bul truti wngwi tongwi mano. Kintu o jaga le ani ayu barnani abo to kunu din phano kok ya, je ani kunu din phano loss thanani, ani bektigoto bhabe je thanglainani, amo hai to kunu din phano ang kok bo saya. Aboni bagwi ang nini thani obono koinai, omo hai rok jahate khe kunu dino salaiyawi, bektigoto akromon khlaiyawi no tongkha khe belai kheno chanai. Tai kaisa ang nini thani sana muchung, omo hai chwng onek bar khlaijakha. Chini o jaga o kwbangma Khumulwng area o no thanai chwng CAA ni, jehetu CAB ni bill tisalai phuru, aphuru chwng to o jaga ang nijebo bujak, ang nijebo tabukbo ani bokhorok hamya, tabukbo ani khaksa ekdom jekunu wngkha khe ang bisi kok rok saimaya wngwi tongo. Tabukbo ani haino hospital daily se ang chikitsa wngwi ma tongo. Ano oro khiklai bo wngya khe police rok khosa phaiya khe ang sompurno thwichogwi thango aphuru. Gari tola habwi se gari tola makhogwi ano oro emon bhabe khe bujakha, bokhorok kintu ani phati liya. Tabukbo ang ekdom sori, ani ekdom weak si. Aboni bagwino aphuru rokni suda ang simiya. Emonki chini ex MLA chini Rajeshwar saheb bini uporo bo akromon khlaijakha. Emon bhabe khlaijakha hwnjaknani amo khlaijakya hwnmani kunu din phano kwrwi. Aboni bagwino ang nini thani kok hamya rok jahate salaiyawi chini je ADC ni upor ro je kaisa kaham chwng tubulai man bahai khe abono se norok uansukhe sobse chao. Aboni bagwi ang jotoni thani, joto chini takhuk bukhuk thani ang koimung narwgo, jodi no ani bul truti tongkha khe chwng obono ano nakarwi rwdi, jehetu chwng IPFT, chwng chini party ni, chini party ni kaisa gothon tontro tongo, chini sanmung chwng sanani amo chini baidhota, chini samung khlainani chini baidhota tongo. Aboni bagwi sudu o jaga Khumulwng division no simi dos rwui sara Tripura no mithabadi ni je kok samani, aboni bagwi ani belai kheno ang bahaino strongly condemn khlaio o kok rokno, ama khe ta satwng. Chwngno, chwng tamni mithabadi sakha tini sak jora kuno dino phano chwng mithabadi saya. Nini mithabadi nono chini da Animesh nono romwi rwkha jotesto. A jagano proman sai mano je norok mithabadi sakha. Aboni bagwi jonogon ni thani omo nakarmung sanani norokni thani jotesto proyojon nango. Ang aboni bagwi chini o jaga taibo sanai, chini thanai 20 tarikh o thanai, chini oro takhuk jotono tongo, chini tabuk Pitor tongo, bo to jotesto sai mano je norok tamo sakha, tamo saya, tei NGO ni kwbangma tongo. Aboni bagwino ang borok salainai, tei kisani bagwi ang jotoni thanino ani koimung narwgwi ani kok samani bul truti tongkhe ano nakardi, jotono hambai, ani kok samani oro mwthangkha, jotono khulumbai de.